Malawian Camera. Yes, comrades. Good evening, everyone. Mwaswera bwanji, muli bwanji, ena mwasuka bwanji. No, comrades, choamba titokoze kwambiri. Mwandika magrupu wose item. Ndakhandu kusatira group ili. Komanso ndaonaso kuti magrupu ambiri. The same members you appear in all other groups. Anyway, thank you very much for your inclusion. Mwandika mu magroup manumo ngati new member wa chipani cha UTM. Thank you very much. Ndine mulendo koma sine mulendo kwambiri because most of the people amene tikona muli magroups umu takatu kuma na magroups ena. Thank you very much once again kuti munthu leroli chiyankhulire ni mamawa about my membership, my commitment as a member to chipani cha UTM ambiri mwakamutuma ma message. Of course, my message ena sina segure chikwa akungobwera azatu aku diaspora panopa ayambaso my message ambiri akubwera. No, akulu my coming in or my joining fully as a member to UTM, it has invited a lot of media houses. And that ambiri ama news komaso ma social media commentators akakudimbira mafoni kumliuza kuti Duara what bwanji tiyankhulane bwanji tipange mwakuti then ndaona kuti what I'm going to do ndikhandima program ma radio siyanasiyana in search of a good leader. Ndizipitira program yangaja ya in search of a good leader while I'm supporting president wa chipani cha UTM pamene ndili member ku chipani kwawo. So munthune sindisintha china chilichonse. My campaign will be the same. Koma ndizipanga kuti ndikuziwa ndine member wa chipani cha UTM. Whenever there's some issues, I'm free to do so. I'm free to do so. I'm free. You are free to criticize me or to guide me. Because if you zatu siku yene sabunu chipani, koma za ifeo ma members za UTM, ndikuwina chisanko pa 16 September. Depo wina chisanko pa makati zambiri. Zofoka, zowetu konanzi, fundo zina zofoka tizizika pambali fundo zoni zabwino. I'll be trying hard to put fundo zimeza pasogoro because we're in a multi-party democracy. No one is a champion. To say fetikala kauti timaziwa kupanga ndale bwezi mina tonse tili boma panopa koma ndale amene ali wamphamvu nthawi imeneyo ndamene amasogolera panopa tione panali boma limene lipoli ndi boma la Tonse Alliance. Ifeso tunapa contribute UTM as a party, as leadership ya UTM anashana contribute boma lili pole koma zochitika mkatikati boma lili la Tonse Alliance linalephera mgwirizano unalephera panopa kumveka somphekesera kuti UTM maybe is in dialogue with other parties tizimva because liko executive sindikanene zambiri komabe each and every member must be cautious kuona kuti kodi migwirizano akulu akupangawo chifukwa chana upanga migwirizano. Nthawi zina migwirizano imapangidwa poona mene zipani zikuchitira against the ruling party. Ngati chipani chikona kuti chofoka kapena ziluzira sichikakwanise pachoka, that's when the issue of migwirizano imabwera. Koma is UTM a weak party? Kapena zipani zimene UTM ipita nazo ku agreement ndi zipani zamphamvu. This is the question that Malawians aliyense mu Malawi komanso mwina member wa chipani cha UTM ayenera kutani kumazifunsa. Zipani inde tupita mu alliance kodi zipani zimene tupanga nazo alliance how strong are they? Asogolo yake mphamvu zawo zagona pati komanso mchitidwe wawo komanso akukonda ndi dziko la Malawi because just going into alliance muna otena mwalawa nawo mu alliance koma alibe chikoka pa ground alibe anthu komabe andi mayina kuti andi zipani. So we must be very careful as members. This is the most critical time in nthawi yomwe ma members a chipani cha UTM tena kubaganiza bwinobwino koti kamapanga zimene kupanga zikati kumgwirizano satiphumisa ena. Are we going to regret komanso azisogolo amene akupanga mgwirizano ali bwanji kuzipani kwawo andi anthu otani? Because just going into alliances is very simple, but as an alliance what exactly is your objective? Mufuna chani? Mufuna mpindwe chani? Because alliances sometimes can make a country strong. Komanso alliances sometimes can make our political environment to be very weak. Maka tikakha opposition.
So tena kumaganiza bwino komanso I'm not ruling out kuti balances dabwino. Balances dabwino komanso enda nkhulapa must be put in consideration. So kuyamba next week as a new member komanso the program yanga imene ndinayo in search of a good leader muzimva from different radio stations kuti mwina kuzikhala program yanga pa radio anthu akumizi azitimvera because most people in town samamvera ma social media mwina mafoni komabe zokamba zanga panopa muzimva ma radio station osiyanasiyana apart from MBC pa ma radio onse panopa what I'm waiting for andipase ma quotation ama program amene ndi nthawi yomwe yakuza kudika ma program awo. Somebody is working on that and I was supposed to be in Mzuzu panopa libwezeri ku Mzuzu because munthu my campaign ndikupangira kumzimba ndi kumizitu is far from town ku Mzuzu, so I can't just go ku Mzuzu kukapanga ma program before ndizazipange prepare myself, but sina tuse statement ina yonse ku radio station chifukwa ndikukonzekera kaye kuti kodi ndikapita pa radio station ndikakamba zizotani because ma program anga pa radio station akhala akupitirabe mpaka kuzavota pa 16 September. Therefore, as members of UTM, Azanga, my members of UTM, teni mundithandize because going pa radio kukapanga ma program kukamba za chipani chathu chipite pasogolo fundo zathu kuti ziveke bwinobwino it will need money. Our media akamabwera amafuna amakhala ngati kuti there's nothing for free, ndi ntchito yawo yoti atenge message yathu kupita to the masses of the people. Therefore, I'm working on something that chipani mwina chikandiloleza kapena chikandithandizako, the sooner it is going to help me, I think the sooner ndikadipa here. Of course, ndapanga hold ma media houses ama TV komanso ama radio kuti aidikirani even ena amene amaziwa kupanga kutumiza mauthenga osiyanasiyana through electronic media. So comrades, this is my position. Komanso sitine mulendo kwenikweni kuchipani cha UTM because makamukona the way I've been interacting the leadership ya UTM komanso many members amene ndakhali kupakana interact kubuyo koseko koma nthawi major I was limited nzeru zanga zina ndimalepera kubwesa poyera mwina nimangokamba koma kubwesa poyera ngati bwina kuyankhula marales sindimapasidwa mpata because nalibe udindo kuchipani komanso sinali member wa chipani cha UTM. So panopa expect more from me in a cinema biz. I am going to work with you members of UTM. Koma ndikamagwira ntchito, don't just watch me. Inunso rise up, wake up. Ineyo part of my contribution kuchipani cha UTM ndapagako. Suti kapena ngolowa ngati munthu ozizira kuchipani kumene kukwai. I've got so many people amene akakudisatira in my campaign in search of a good leader. And this project here, in search of a good leader, Ikupitirabe, Komabe, I'll be talking more deep things about UTM, how it's going to transform this country. Kuchuka pabe tili palopa. So comrades, ndiland, but also I need your support because it has never been easy. Many mapanga campaign yapa mbali for your leader, for our leader this time, or for the Musogramena Ripo, Saros Chief. I mean, so keep on rest in peace. You know, I had challenges up there. Finances, Zambis, Mandivuta. Come some other people, good people, used to help me. Achpancha UTM as attack with diaspora, Komaso Ena and Ena, Kumaikuno, Mandiponyera. Kadi konse kamene Mandiponyera. I'm ever thankful with you. And Kamandi Big Santima. Ntima wanga UTM unalo wakalikali. Koma sina lowe hole. This time, dumenda lowe lato. So comrades, today ena muna machera. I'm a radio station amafuna pange news. Ndashita kukana uti yai. Antu dangula kumene uchipani. Ndione kai kodi difundo anji. Difundo zanzi zomene ngage pa TV. Kuma ma program ene pa radio. Ndizi yankula mpaka kalikali. Because so many radios, community radios, they're interested kuti akali the program. Ndizi yankula ma radio mao. Across the country. I'll be doing that. Komabe. Above all, I've never talked to the leadership of UTM, ka Secretary General, ka President Amene, ndiye na maudindo. Ndangu yangu yako ndi comrade Willet Kalonga, yemwali UTM spokesperson, andira.
komanso nawonso asangalala kwambiri plus so many amaudindo ang'onoang'ono tiyankhulani koma kutopu kuku kumwamba sinayankhule nawo kwenikweni so naona kuti it was not good for me to rush going pa radio before anthu enawo ndisanayankhule nawo ndi anthu oti ndimawadziwa ndikale they know me komanso now they have been wishing me to join the party fully ntchito ilipo njokuti ndaona kuti kumakhala ngati kumapanga campaign outside the party some other parties they don't take me serious kwamene ndilowa chipani kwa UTM ndione ndikhale mkati ndione kuti chipani cha UTM chikamaona MCP chikamaona DPP chikuona bwanji because me I know the politics of MCP komanso ndikuziwanso the politics of DPP and these two parties ndimavuta amene tikuma nawo aliyense ali ndi chidwi kuti aone kuti zipani zimenezi tipanga nazo bwanji it's not a battle that titenga mfuti kumaomberana koma ndi nkhondo imene tikumenya kuti chonsemo anthu oyipa wamboma akulephera anthu otaya chipangano for MCP inataya chipangano for DPP inataya munthu wabwino kwambiri yemwe ayataya anthu awiri abwino ngakhale wina anamwalira SKC koma DPP musogamene tikumpangira kampeni panopa ifeyo amalawi tonse okonda ziko lathu tikupanga kampeni ya Dr. Desu Kabambe yemwe analinso kuti DPP komweko ngati DPP akunyada panopa kuti amayendesa bwino boma zimayenda bwino boma is because of the leaders anali pa chiongolero kapena anali wanzeru kupanga zeru khala bwino anali Desu Kabambe koma ku DPP I don't know kanada nachani ka sana mkonde nyamata ka sana mkonde munthu uyu I don't know koma DPP fundo imene akukamba kuti akabwera boma chuma zabwerapo munthu amene apanga chumacho kuti chibwerepo anali DK so I don't know kuti DPP yakhala bwanji but all in all sitikapena tikudana ndi chipani cha DPP kapena tikudana chipani cha MCP ayi what ineyo kwa ineyo ndakhadi kunena I don't know azaka kuchipani cha UTM how you feel koma for me kudana ndi zipani za MCP ndi DPP sichina ayi decision I mean it's wrong decisions by the leadership of these parties usogoleri wa zipani zimenezi za MCP DPP ndesidugwirizana nazo ayi koma zinazo members of DPP I do interact with so many members DPP I do interact with so many members MCP koma usogoleri wa zipani zimenezi ndimene ukhangati is not accommodative komanso ukhangati ndi wasankho what I say ndi wasankho it's not the leaders who are too sankhoshi anthu asankho amakhala members omwe amakhala surround the president amapotereza anthu zipani za DPP ndi MCP sizimafuna anthu ochenjera anyway ndi zipani ndithu za ku Malawi zili ma blessings a anthu ambiri omwe mwina ena silimagwiza nawo koma they are all political parties to serve the interests of Malawians therefore silinena zambiri koma I'm going to be very careful how to defend zoipa zomwe zipani zimene zikhoza kuti kumatinyoza ndi msogolero wathu amene alipo Desu Kabambe just like what MCP is going to do panopa comrades it's another generation yomwe tikuchita deal ndi ma-circuit politicians omwe chiyambireni democracy akhaupanga ndale ndipo akhala kudyerera ndiye pakhala povuta kwambiri kulimbana nawo I've seen how MCP is teaming up ikutenga anthu akuluakulu kwabwesa closer to them because I need experience yoziwa kupondereza Malawi I need experience yotakala boma how they know how to kuononga chuma cha boma therefore kwacho sapo anthu amenewa achukiramo mundale these circuit politicians ena tikuona ngati mabillionaire ndi chifukwa cha ndale zimenezi it is not going to be an easy battle for UTM to conquer these people we're looking at the generation type of the people amene alipo this generation imene ilipo panopa ichi ya ifeyo ya Kabambe ichi it will not be easy thing to do tilimbe mtima tisafoke tisatope ndipo tisaope so comrades Malawians this is my message for you this evening good night everyone tilimbe mtima osatopa osaopa osafoka good night everyone thank you Malawi Camera